Hola a todos y a todas, muy buenos días, tardes o noches, ¿cómo se encuentran hoy? Espero que muy bien. Básicamente hoy les quiero hablar un poquitito de los diferentes switch que tiene la marca Outemu. Es una marca china, como ustedes saben. Lo que yo les quiero mostrar es un kit que me vino en el teclado mecánico Redragon, que si no vieron el video se los dejo por este lado para que puedan verlo. Yo lo que les quiero mencionar es ¿cuáles son las diferencias entre cada uno para que cuando ustedes vayan a comprar sus propios teclados puedan diferenciar cuál es el que más les conviene? Porque muchas veces no tenemos la forma de probar su Switch. De hecho, la gran mayoría de las veces, y más con la pandemia que estamos atravesando actualmente, a veces no tenemos la posibilidad de siquiera ir a una tienda física. Entonces, teniendo eso como base, yo elaboré este video para que veamos cuáles son las diferencias. Yo acá tengo abierto en una página que me indica, es un cuadro comparativo que me dice cuál es la diferencia sustancialmente, vamos a decirlo, entre cada uno de estos switch. Pasemos al más utilizado de todos. Este es el Outemu Blue, ¿sí? Es optomecánico. Si no vieron la diferencia entre los switch optomecánicos y mecánicos, se las dejo por acá. Es un video de mi autoría. Bueno, entonces, estos son los switch Blue. Vamos a escuchar su sonido, lo voy a sacar al micrófono que lo tengo de este lado. Es el sonido más característico, se les dice comúnmente clicky. Poseen una fuerza de activación de 60 gramos, es decir, uno tiene que ejercer 60 gramos sobre el botón para que el mismo se accione. Tienen ese sonido tan característico que se les dice clicky. A mí es uno de los que más me gustan. Claro está que si estás en una casa en donde estás compartiendo la PC con varias personas, por ejemplo estás en un comedor, el sonido del tecleo puede resultar algo molesto para el resto de las personas. O si estás de noche, por ejemplo, en tu casa y el resto de tu familia está durmiendo, puede llegarle a resultar molesto a la hora de dormir. Entonces hay que tenerlo en cuenta. Si tenés una PC y cumplís con esas características que acabo de decir, lo más seguro es que te convenga ir por unos Red, ¿sí? Que es este que tenemos acá, es mucho más silencioso, escuchen, ¿sí? ¿Y en qué los diferencia? Más allá de que no tenga el sonido clicky, ¿en qué los diferencia más allá de que el Blue tenga el famoso sonido clicky y el Red no? Los dos tienen una fuerza de actuación de 60 gramos, es decir, hay que ejercer 60 gramos de presión para que los mismos se active la pulsación. La diferencia es que, bueno, el Red tiene una respuesta más lineal a la hora de apretar el botón y el clicky es más táctil. ¿Qué quiero decir con eso? Que cuando apretás el Red, la fuerza que ejerces en todo el recorrido no cambia. En cambio, cuando uno aprieta el Blue, a la mitad del recorrido casi como que se acciona automáticamente por el mismo mecanismo interno que tiene. Eso es lo que cambiaría, aparte del sonido, como les decía al principio. Personalmente considero que, bueno, si bien el Blue tiene ese sonido que a mí me gusta mucho y el Red no, si ustedes están en esas condiciones que mencioné con el Blue, es mucho más silencioso y es lo más parecido a este switch. Entonces se los recomiendo ampliamente al Red en caso de que, bueno, estén en esa situación. Ahora, después tenemos el Brown, ¿sí? ¿En qué se diferencia el Brown? Primero que tiene una fuerza de actuación de 55 gramos frente a los 60 gramos que tiene el Blue y el Red. Es decir, que es más blandito. He llegado a leer comentarios en internet que mencionan que muchos presionan teclas sin querer y no se dan cuenta con el Brown. Les voy a dejar el sonido que hace por el micrófono. Y al lado les voy a poner el Red para que puedan comparar. Este es el Brown y este es el Red. Es un poquito más ruidoso que el Red, el Brown. Digamos que es una mezcla balanceada entre el Blue y el Red. La verdad es que me gusta mucho. Si yo hoy tuviera que elegir un teclado, posiblemente elegiría un Brown entre el Blue y el Red, obviamente. Por esto que les estoy mencionando. Y por último, tenemos el Black, que es este que tenemos acá. ¿En qué se diferencia el Black de los otros tres?
Primero que tiene una fuerza de actuación de 80 gramos. Si el otro, por ejemplo, en el red y en el blue es de 60, estamos de 20 gramos de diferencia, ¿sí? Que básicamente vendría siendo casi un 50%. Entonces, ¿qué cambia eso? He llegado a leer, por ejemplo, a personas que les cansa tipear con teclados que tengan el switch black, porque la fuerza es considerable. Le voy a dejar el sonido frente al brown para que puedan escuchar la diferencia. Este es el black y este es el brown. ¿Qué siento? Primero que es una respuesta totalmente lineal. Es decir, que cuando presiono el botón, ¿sí?, en todo el recorrido ejerces la misma fuerza y no se siente ningún tipo de resistencia. En cambio, en el blue, como les decía al principio, sí se siente eso. El que es más parecido es el red. Nada más que el red tiene una fuerza de actuación de 60 gramos, como les decía. Ahora, si los tuviéramos que dividir y explicar en qué situaciones para mí serviría cada uno, serían las siguientes. Los voy a bajar acá. Serían las siguientes. El blue tiene un equilibrio perfecto entre, a la hora de pulsar, que son 60 gramos, que es un estándar intermedio, tiene esa sensación de pulsación, porque su recorrido no es lineal, sino que, como les decía hoy, es táctil, y tiene el famoso ruido característico click. Si están en un lugar que los puedan utilizar, que no les moleste y además les resulte agradable su sonido, desde ya que, bueno, se los recomiendo que elijan a este tipo de switch. Después tenemos el red. Es una respuesta lineal, ¿sí? No se siente esa pulsación que recibís cuando presionás el blue, pero es silencioso y tiene 60 gramos de activación al igual que el blue. Entonces, estos dos son los más utilizados, no por nada. Fíjense todo lo que les estoy mencionando. Hay un verdadero motivo por el cual es de esta forma. Después tenemos al brown, que es un equilibrio entre el blue y el red. Es decir, tiene un sonido un poco más parecido al blue. Y además de eso, el recorrido es del tipo táctil. Es decir, que se siente esa resistencia al pulsarlo. Si hoy tuviera que elegir un switch, seguramente elegiría el brown por tener un equilibrio entre los dos mundos, por decirlo de alguna forma. Y por último tenemos el black, que si sos del tipo de personas que les gusta teclear y sentir una resistencia al pulsar, bueno, desde ya que el black va a ser el que más se les va a aparecer a los que estén necesitando ese tipo de teclados. Eso creo que sería todo lo que puedo hablar de los que tengo acá. Creo que ahora acaban de salir unos nuevos, pero bueno, tendría que investigar al respecto y aparte tendría que probarlo. Ojalá que algún día tenga la oportunidad de probar los Cherry MX. Tampoco he probado los Logitech y los Razer, que son propietarios de cada marca. Veremos si con el tiempo tengo esa oportunidad. Así que bueno, los dejo con esa información. Espero que les haya servido. Por favor, les pido, no olviden suscribirse. Así ayudan a que nuestro canal crezca. Y poderles traer más información y más completa de este tipo. Gracias por ver el video completo, que tengan un fantástico día, hasta luego.